Basta loos ha'u tau laran metin. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hein katak ita-boot sira hotu nakonu ho kondisaun saúde ne'ebé di'ak ho grasa Maromak nian iha ksolok Kuarezma nian. Belun doben sira hotu, hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 252, iha kanál GMN TV no iha Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Iha biban kmanek ida-ne'e ha'u sei lori ita-boot sira hotu, ita bá reflete hamutuk liafuan ka fraze simples ida-ne'e: Basta loos ha'u tau laran metin. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Pergunta ida ne'ebé sempre baibain mosu iha ita-nia an, hodi ita reflete hamutuk ba moris ohin no ba moris aban. Belun doben sira hotu, liafuan basta loos refere ka indika ou hatudu ba ema ka ba pesoa. Tau laran metin signifika ita tau konfiansa ba buat ida ka buat ruma ou ema ruma. Bele dehan mós, ita tau laran metin ba rikeza ne'ebé ita iha, kareta, motór no buat sira seluk. Ita tau laran metin iha parte seluk, ita tau laran metin ne'e mós ba iha ema ida ne'ebé ita hadomi. Belun sarani doben sira hotu, Jesus Kristu hadomi imi. Signifikadu husi basta loos ha'u tau laran metin iha Bíblia Sagrada aprezenta mai ita laran metin ida-ne'e só iha Maromak de'it. Belun doben sira hotu, liuhusi fraze badak basta loos ha'u tau laran metin, hodi dada hikas ita-nia hanoin no ita-nia hakarak ba iha loron ksolok ida-ne'e, liuliu iha tempu Kuarezma, ba domingu rua tempu Kuarezma nian, atu ita bele hanoin hikas ba ita-nia an, oinsá moris ohin no moris aban. Basta loos ha'u, ó, nia, sira no ita hotu tau laran metin. Maluk sarani doben sira, primeira leitura ne'ebé ita rona iha domingu rua tempu Kuarezma nian aprezenta mai ita oinsá Abraão ninia fiar ka ninia fidelidade ba iha Maromak. Segunda leitura, São Paulo aprezenta mai ita ho Maromak ita forte nafatin. Ho Maromak ita sei la hetan estraga. Ho Maromak ita sei la susar buat ida. Ho Maromak la iha buat ida mak sobu no book ita. Iha Evanjellu hodi aprezenta mai ita basta loos tau laran metin. Maromak tau laran metin iha ninia Oan-Mane Jesus Kristu. Ne'ebé akontesimentu boot ida-ne'e iha foho Tabor. Husi akontesimentu ida-ne'e mak Maromak dehan ba mundu: Ne'e ha'u Oan doben, imi rona nia bá. Belun sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Basta loos ha'u tau laran metin. Ita bele haree iha Testamentu Tuan, livru Génesis, iha kapítulu 22, versíkulu 1 to'o 9. Kontinua ba iha versíkulu 10 ba to'o 13. Hodi kontinua mós iha versíkulu 16 ba to'o iha 18. Lori ita atu bele bá komprende no hatene oinsá laran metin ida ema nian ba Maromak. Realidade no hatudu iha Abraão. Abraão laran metin iha Maromak. No Maromak koko Abraão ninia fiar, oinsá mak nia fiar ba promesa Maromak nian. Ouvintes, telespetadores, maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Abraão, ema ne'ebé simples, hatán ho fuan moos ba Maromak ninia konvite, hodi fó resposta ba Maromak nia bolu: Ha'u mak ne'e. Abraão hatudu ninia fiar ida-ne'e ba Maromak. Ba nia, Maromak mak ida ne'ebé folin boot liu. Nia la troka ninia an ho buat seluk. Maibé nia tau laran metin iha Maromak liuhusi ninia fiar. Liafuan ha'u mak ne'e, símbolu haraik an, símbolu esperansa, símbolu fiar metin ba iha Maromak. Ne'ebé iha Testamentu Tuan, livru Génesis, liuliu iha kapítulu 22, aprezenta mai ita. Liafuan tau laran metin ba Abraão, laran metin ida-ne'e la'ós ba materiál, maibé laran metin ida-ne'e ba ksolok no domin Maromak nian. Abraão ninia fiar ida-ne'e mak Maromak husu atu hasa'e ba nia karan kmok folin-laek. Maromak la husu buat seluk. Maromak husu atu Abraão bele oferese ninia oan mane mesak ida ne'ebé nia hadomi ba Maromak. Abraão halo tuir duni Maromak ninia hakarak. No nia koko, nia buka dalan atu oferese ninia oan ida-ne'e. Nia la'o ho ninia oan hodi bá iha fatin hakmatek ida atu oferese nia oan ba Maromak. Wainhira Abraão hatudu ninia fidelidade ida-ne'e ba Maromak, nia buka dalan oinsá atu rona Maromak nia hakarak. Nia sunu ahi no hakarak atu tau ninia oan ne'e ba iha ai hirak ninia leten atu bele oho. Maibé Maromak ninia anju bolu husi lalehan: Abraão, Abraão. Bolu dala rua. No Abraão hatán: Ha'u mak ne'e. Maromak dehan: Ha'u hatene ó-nia fiar mai ha'u. Lalika oho labarik ida-ne'e. Abraão rona Maromak ninia bolu liuhusi anju nia lian. Teki-tekil, Abraão hateke ba iha sorin-sorin, no iha parte sorin ida ne'ebé bibi ida kesi hela. No Abraão hasa'e oho bibi ida-ne'e nu'udar karan moris ida ba Maromak, hodi troka Isaac ninia fatin. Ouvintes, telespetadores, no maluk sira doben sira hotu, mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Maromak mak fó, ita ema hakiak, no Maromak mak bolu hikas. Ida-ne'e mak koko ida ba Abraão, atu Abraão bele hatudu ninia laran sadia, ninia fidelidade, ka ninia laran luak ida-ne'e ba Maromak. Abraão fó husi nia fuan ida ne'ebé nakonu ho domin. Abraão fó husi ninia laran tomak. Maibé nia hadomi Maromak liu buat hotu-hotu, hodi fó ninia oan mane mesak. Nia hatene katak nia fó atu bele simu buat wa'in barak. Nia fó atu garante ba moris rohan-laek. No Maromak promete ba Abraão: Ha'u sei halo ó-nia oan sira sai barak, hanesan fitun iha lalehan no rai-henek iha tasi. Promesa ida ba Abraão. Abraão sai nu'udar aman fiar-na'in ba ema hotu-hotu, no modelu ezemplár fiar-na'in ba ita kristaun katóliku. Maluk sarani doben sira hotu, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Keta hakarak fó ema ne'ebé ó hadomi ba Maromak. Tanba Maromak fó atu ita hakiak, no Maromak bolu tanba ninia domin. Ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Basá ema ne'ebé ita hadomi, la'ós ita-nian. Ema ne'ebé ita hadomi, Maromak fó empresta de'it ba ita, atu bele tulun gia iha ita ninia an. Maibé iha tempu ida, nia sei dada husi ita ninia sorin-sorin. Tanba ne'e, pergunta ne'ebé reflete hamutuk: ba sé loos ha'u tau laran metin? Abraão hatudu ona no fó ona resposta ida-ne'e, katak ba Maromak mak nia tau ninia laran metin loloos. Belun sarani doben sira, ho nune'e laran metin iha Maromak, segunda leitura lori ita bele tama kle'an liután ba iha pergunta ida-ne'e. Hamutuk ho Maromak, buat ida la estraga ita. Hamutuk ho Maromak, ita la hetan susar. Ita bele kontempla iha São Paulo ninia hanorin sira ba sarani sira Romanu nian, liuliu iha kapítulu 8, versíkulu 31 to'o 34. Maluk sarani doben sira hotu, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Hamutuk ho Maromak, ema ida la estraga ita ninia moris. La iha ema ida ne'ebé boot liu Maromak, no Maromak de'it mak boot liu iha buat hotu-hotu ninia leten. Maluk sarani doben sira, São Paulo ninia hanorin ida-ne'e ba ema romanu sira no ba ita, liuliu iha kapítulu 8, hanesan mós espresaun furak ida ba ita no motiva ita, maibé ida-ne'e sai hanesan xoke boot ida ba hirak ne'ebé aprende doutrina marksizmu nian. Ba ema marksizmu, nia dehan katak ida ne'ebé folin boot mak ema. Atu bele to'o iha ida-ne'e, tenke halakon buat lubuk ida ne'ebé fiar iha Maromak. Ho hanoin ida atu bele sai super-homem. Ema ida ne'ebé iha kbiit tomak. Ema ida ne'ebé iha power atu bele halo buat hotu. Ne'e doutrina marksizmu nian. São Paulo fó hanoin ida-ne'e atu ita bele moris tuir. Ba doutrina marksizmu, hakarak lori ema atu bá konsentra iha ema nia an, la'ós bá to'o iha Maromak. Tanba ne'e, atu bá to'o iha Maromak, tenke halakon ema ninia an, tenke fó valór ba ema ninia an. Maibé São Paulo dehan, buat hirak ne'ebé iha mundu ida-ne'e la soin, só Maromak de'it mak bele boot iha ita ninia an. São Paulo hanorin ida-ne'e hanesan mós ema nia koko atu fase mós marksizmu sira ninia hanoin. Ninia kakutak katak hamutuk ho Maromak buat ida la susar. Tanba ne'e, atu hasai tiha ideia ka hanoin ida naran Maromak, tenke la'o ho prosesu naruk. Friedrich Nietzsche nia dehan, Maromak mate tiha ona, ita mak oho. Tanba ne'e, ita uza ita ninia an atu bele la'o ho didi'ak. Belun doben sira, ho nune'e hodi lori ita ba iha evanjellu ne'ebé ohin ita reflete. Jesus nakfilak an iha foho Tabor nia tutun ba eskolante na'in-tolu, Pedro, Tiago no João. Jesus nakfilak an iha foho Tabor nia tutun husi ne'ebá profeta boot na'in-rua, Elias ho Moisés mosu. No Pedro haksolok tebetebes hodi dehan, di'ak liu, Mestre, ha'u halo taka baluk tolu, ida ba ita, ida ba Moisés, no ida ba Elias. Iha Jesus ninia nakfilak an ida-ne'e, husu atu ema hotu bele moris iha naroman. Jesus nakfilak an iha foho Tabor, hatudu katak knaar ida ne'ebé aas liu atu hatudu ba ema hotu, lalika hosik iha fatin ne'ebé tetuk. Pedro hakarak atu halo taka baluk tolu hodi hela iha ne'ebá, maibé Jesus dehan, wainhira haree tiha ona naroman, ita koko atu tun ba iha áreas remotas, áreas rurál, atu bele haree ema hirak ne'ebé mukit, ne'ebé koko atu sente iha Maromak nia domin. Ida-ne'e mak iha Evanjellu São Marcos, iha kapítulu 9 versíkulu 1 to'o 10, hodi lori ita ba reflete kona-ba ida-ne'e. Belun doben sira hotu, liafuan ida-ne'e atu bele lori ita hakbesik an ba Maromak. Transformasaun liuhusi transfigurasaun Jesus Kristu nian. Iha Jesus Kristu ninia roman ida-ne'e hakarak hatudu ba ema hotu-hotu. No ita hotu presiza atu bele moris iha roman nia laran. Mensajen ba ita, lisaun ne'ebé ita aprende iha tempu ohin loron. Sosiedade ohin loron presiza roman ida ne'ebé nabilan.